mademoiselle Rachida Idir, la présidente de la coordination Ouest de Tizi Ouzou, a inauguré le portrait de Lounès Matoub, ass-agi deg taddart n Lmumen. Merci. Alors, félicitations. Une minute de silence, s'il vous plaît. Une minute de silence. C'est un rebelle, yekreh le pouvoir algérien, yekreh la dictature. En 1975, il a été appelé au service militaire. En 1978, il a fait son premier voyage en France, il a fait son premier gala. Un gala qui lui a donné 4000 francs. Dinna i yexdem la connaissance n Slimane Azem akked Ḥnifa. En 1980, il a fait son premier gala de la salle de l'Olympia, dans une salle archi-comble. Dinna i d-yeffeɣ Meɛtub Lwennas s la tenue militaire en 1980 de la salle Olympia. Le 25 juin 1990, i yella di la marche, la grandiose marche du MCB, d netta i yewwin le rapport, il a fait le pouvoir algérien. Président n Ṛṛil, MAK, yeffer-d timsal di le mémorandum i yessers i tejmaɛt n leǧnas idduklen, lmuna iɛeddan. Ma yecfam, tili ilmend n ccɣel-agi, nexdem yiwet n la caravane dagi, s la région-agi, Ɛebd Lmumen, Iwaḍiyen, Ɛebubadu. Yuɣal le colonialisme algérien, le colonialisme arabo-islamique d'Alger, ma yecfam, ḥebsen-aɣ di rebɛa yid-neɣ, hna dagi lkul. Yuɣal, ma tecfam di témoignage i d-weqmeɣ, yeffeɣ-d isiwel, nniɣ-asen ur tettsetḥim ara, entre autres. Ala xaṭer amkan i tugna n commissariat de police, d yiwen n umkan i yemmuten d imeyyaten n yimjuhad, i lukan mačči d nitni, ama d Butefliqa, yella kan mazal d aksiɣ n Tlemsan, ama d kumiṣar-agi Waḍiyen kif kif, ama d abrigad ijadarmiyen kif kif, yella kan mazal d aksiɣ n tiɣeṭṭen. Walakin imjuhad i yemmuten imir-nni ur ǧǧan ara Lezzayer-agi ara d-iffɣen. Ffɣen bac ad mmten ɣef la liberté. Walakin wigad yeṭṭfen amkan n usteɛmer arumi, uɣalen d imesteɛmren ijdiden, yeɛni le nouveau colonialiste, ṭṭfen amkan n Fransa, xedɛen-aɣ. Llan wigad umi kellxen, llan wigad umi xedɛen. Wigad i d-ikksen si tuccar n weɛdaw, nɣan-ten. Azul fell-awen. Merḥba yes-wen. Merḥba, merḥba yakk widak i d-yusan ass-agi. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer taddart n lḥerma, ɣer taddart n yiseɣ, ɣer taddart n tirrugza, ɣer taddart n tfenṭazit. Aql-aɣ di taddart n lḥerma n At Ɛebdelmumen. S lferḥ d ameqqran akken ad d-naf imeɣnasen neɣ ad theggi la section MAK Anabaḍ At Ɛebdelmumen un événement pareil, la levée du drapeau, akked le rebelle Matoub Lwennas, ad yili s wudem unṣib, u ad yili wannay aqbayli s wudem unṣib. Ayagi irkelli d ayen i d-yessebganen belli aɣref aqbayli iteddu deg ubrid n ṣṣwab, iteddu deg ubrid iṣeḥḥan. Imi ass-agi, ma yella necnulu-d amussu n MAK Anabaḍ, armi nmuqel di Lezzayer akken ad aɣ-d-nmuqel, neckenṭeḍ acḥal d lesnin aya i neckenṭiḍ di tmurt n Lezzayer akken ad aɣ-d-muqlen. Aql-aɣ ula d nekkni d aɣref, muqlet-aɣ-d a Lezzayer, aql-aɣ nteddu ula d nekkni nebɣa ad nili d Izzayriyen. Maca tamurt n Lezzayer, s wacu i la tettqabal aɣref aqbayli? D ayen neẓra yakk merra, tettqabal-aɣ-d s yidim. Akken i d-nenna, tamurt n Lezzayer tḥemmel idim. Nekkini cebbaɣ tamurt n Lezzayer ɣer les vampires. Ḥemmlen ma suɣen, mi ara ssurgen asif n yidammen, ladɣa di tmurt taqbaylit. Ilaq ad d-nini ayɣer tamurt n Lezzayer tḥemmel kan ad tessureg asif n yidammen di tmurt n Leqbayel. Axaṭer ẓran, ḥṣan belli aɣref-agi d aɣref, ur nelli ara d yiwen n uɣref, amek akka i d-qqaren di le mythe-agi n tmurt n Lezzayer. L'Algérie, c'est quoi ? C'est un mythe, l'Algérie. Am imi tettwakriyi l'Algérie. Nekkini bɣiɣ, smenyafeɣ ad d-hedreɣ, ad kkseɣ akk les frontières i d-texdem tmurt n Fransa, ad d-hedreɣ si Siwa, lǧiha n Libya, alamma d les îles Canaries. Akken i ma nenna-d belli d Tamazɣa d tidet. Maca ass-agi ur lliɣ ara d tazayrit. Imi Lezzayer, nenna-d di la constitution, neɣ di tmendawt n tmurt n Lezzayer, tamurt n Lezzayer d tamurt taɛrabt tineslemt, nebɣa nugi a Leqbayel. Tamurt n Lezzayer d taɛrabt tineslemt. Nekkni s Imaziɣen neɣ s Iqbayliyen ur nesɛi ara amkan di tmurt n Lezzayer. Nebɣa neɣ nugi, ilaq ad nwali tidet zdat-neɣ. Ur ilaq ara ad nerr kra ɣer wallen-nneɣ, imi tidet tettban. Ilaq ad neldi allen-nneɣ belli si le rejet-agi i d aɣ-d-texdem tmurt n Lezzayer, ad nuɣal ɣer widak akk yeɣlin ɣef tlelli n tmurt n Leqbayel, neɣ tilelli s umata. Akken teẓram, mi yella argaz anifi ad yebded akken ad iḥareb ɣef tugdut, ɣef la démocratie, neɣ ɣef tlelli, ɣef la liberté, ad t-nɣen. Twalam acḥal, dɣa ad farṣeɣ tagnit, ad nerr tajmilt i Kamal Amẓal, un étudiant kabyle yettwanɣan di tmurt n Lezzayer, le 2 novembre, dinna i d-nefka le 2 novembre akken ad yili c'est la journée de l'étudiant kabyle.